Ayata nagagayem ken kakabsat. Iabrasa mi tinabara pa ng kablaw kada kayo itinagan na pa Jesus. Katitiday ito'y akan ito, repaswan tayo manan itiadal tayo, iti eskwela sa batina. Tapno maparamot tayo nga nananay, iti sao na Apo Diyos. Kablawak iti kadwa ka, Pastor Oliver de Vera, Pastor, na ibaganda mo. Tama, Pastor. Kaya agyaman tayo iti gundaway nga inted mo manan kada ito'y panagrepaso tayo iti leksyon. Ayatan nga kakabsat ken gayem. Anyan nga nagpinta si gundaway manan nga united kada tayo. Maminsan pa'y tugawan tayo ket imatangan tayo ken ammirison tayo dagiti sasao ni Apo Dios. Ket iti panangamiris kadagiti sasao ni Apo Dios. Kas sa gudayon iti leksyon tayo manan itatta makita tayo ni Heso Kristo kas sentro ket adalan tayo ket uray pay iti amin ket panagbalegi na iti bawat inarabid na para kada tayo. Sagbay tayo nga yun unag iti panagadal iti leksyon tayo. Agdumog tayo takiddawan tayo kini Pastor Oliver nga mangidalan iti kararag. Kararag tayo. O Diyos mi nga managayat unay, ipamaysami manan iti daytoy nga gundaway iti mangi sentro iti puso ken panunot mi. Kas adalan mi dagiti sasaom. Wen si kaapo iti mangted ti kinasirib kada kami. Iti Espiritu Santom iti mangted kada kami iti pannakaawat tapno mapagbiyagan mi. Makita may pamatmat iti panagbiag mi. Dagito yung adalan mi. Dahil iti pagyamanan mi, tinagan niya po mga Jesus. Amen. Amen. Iti dahito nga kanito, ay ito nakabsat. Adalan tayo iti pagleksyonan tayo nga iti paulo na Jesus kunti libro ti Apokalipsis. Anya kadi iti relasyon iti libro iti Apokalipsis ken may papan kina pa Jesus. Iti kamodyanan nga panangi pakita tayo iti nasantuan na kasuratan. Pastor Oliver, anya kadi iti pasad nga mayulo iti leksyon tayo. Well, basahan tayo dito'y Apokalipsis 3, versikulo 21. Kuna na dito'y pasat mayulo tayo, dayjay agbalegi ipaay konto ken kuana, makitugaw kanyak iti tronok, akas met kanyak anagbalegi ket nakitugawak ken amak ijay trono na. Pastor Oliver, no imutagtigan ta nga nasayad da iti teksto, ket iti saritaan na dito'y kunana, dayjay agbalegi. Well, No, kitkitaan da ito'y nga bersikulo, anya ka diti pagbalegyan na, tayo di, rugi na da ito'y nga panagadal tayo, kunana, dagiti panagbinosor iti naimbagkan dakas. Kaya nasawon, kitkitaan na, iti masangwanan, nga dagidag balegi, kat iso dagitoy, dagiti tattao ni Apo Jesus. But, no kitkitaan na tayo Pastor Oliver, anya ka di iti sentro na, iti libro, iti Apokalipsis ta, kitkitaan na tayo ni Jesus ken iti Apokalipsis. Mano ka di nga, kapitulo iti Apokalipsis ken kasano ti pannakagudwa-gudwa na daytoy nga libro. well, Pastor, nagsayat dahi ta nga sa ludsod, tapno may lawlawag unay, nga may paganetget, no kasano nga kitaan tayo iti libro ti Apokalipsis, nga hanlaan nga may nga paset, wino jay lang umuna, wino may kadwa, makita manipod iti umuna kapitulo, hingga na iti kapitulo 11, na yung background, history. Yan. Then, ijay tinga. The peak is, makita tayo jay conflict, da jay gubat, jay panagrisiris, tinembag kandakas, hingga na nga ijay maud-udi nga kapitulo na, kat da jay nagloryaan ton nga iyo umay na. Ket ti sarsaritaan ni Pastor De Vera, ay ito nakabsat, kung wala dito, iti libro ti Apokalipsis ket daytoy nagudwa iti talo. Tanugit kitaan tayo, iti libro ti Apokalipsis at daytoy iti 22 a kapitulo na.
Kat nagudwa da ito no nasiputan nyo dyan sinarita ni Pastor Oliver. Manipod Kapitulo 1, ingana 11, then 12, then 13, ingana 22. Daytoy itipan na ka, gudwana. Kat ititingana dayta, iso dayjay Kapitulo 12, nga iso iti panaka siggay na, iti pakistoryaan, daytoy alubong, Pastor Oliver, manipod idirugi na di langit, ingana aglipas. So, Ngay so tinakabalkutan na daytoy. Kat itatan, gapot takit kitaan ta iti libro ti Apokalipsis, amayataday, kinapaisos, sulod-sudan taman, Pastor Oliver, anya kadi iti kay nasawon iti Apokalipsis. Iti English Revelation. Okay. Anya kay nasawon ti Apokalipsis. naadaw daytoy nga sao iti Grego nga apokalipsis nga kay nasauan ket tapno maipakita, malukatan, mai-reveal. So nga ajay English naman ket revelation. Ket ipakita na dagiti banbanag nga na han nga matarusan dagiti sirmata ket narigat man nga awaten numampay kasta ditoy nga libro ket mailawlawag launay nang nangruna iti ni Apo Isus nga iti amin nga parte iti daytoy nga panakidangadang tayo ket manipod man iti history iti napalabas ingana dayjay kumbaga bisagrana di panaka sentro na jay chapter 12 ingana ti aglipas ay ito nakakabsat ma-fulfill amin, maramid amin, kas maadal tayo dito'y libro ti Apokalipsis. So no, nasiputan nyo ay ito nga kakabsat ka ni kayem, dahito libro ti Apokalipsis kat iso dahito iti kasman lang pananglukat. Iti mapasamak, iti masangwanan, ken iti napasamak ken iti nalikodan, ken uray pa iti agdama. Dahito iti kaimbagan na. Ken itatan, Pastor Oliver, no kitaan ta dahito, anya nga rason no apay nga Apokalipsis. No apay nga nilaganan da dahito, Apokalipsis, anya kadi iti rason na no apay. Yan. Ket iti Biblia iti mangsungbat kada ito'y nga saludsod. Ket kitaan tayo title na pailang, pamagat na pailang ti Apokalipsis wenno palting ni Jesucristo na ited ken ni Juan. Umuna kapitulo bersikulo 5 kunana ken aggapo ken Jesucristo a matalek a mamaneknek iti inauna nga anak kadagiti natay ken ti agturay kadagiti ari ditoy daga iti dayjay mangdungdungo kada tayo ken nang lukat kada tayo kadagiti basbasol tayo iti dara na metlaeng. So kidantang orod dito Pastor Oliver, ipakita na no siya sino na pa Isus. Juan Pastor? Ta iti libro de Apokalipsis, ayatan nga kakabsat ken gayem, iyam amuna nga nasayat kada tayo na pa Isus. Numan pa iti Biblia sa gudayan na itayat na pa Isus. Kung dito Apokalipsis, saritaan na nga ibaga na ditoy, ibinasa na tayo ni Pastor Oliver nga kunana, nga iso tinang dungdungo kada tayo. No dahil sao, Pastor Oliver nga dungo ko na tayo. Ano tayo kayo nga sawan? Ket nung nadungo, sila kumbaga gagangay. Yung dito'y ket nadungo unay aya nga kababalin ni Apo Diyos. Ket dayjay nga bawat inarabid na kada tayo dito'y daga. Ket impak pakaunana iti pannakatay na ket simbolo iti panangdungo na kada tayo ket dayjay met isu iti mga bong wenno mangugas kadagiti basbasol na dayjay dara na ana ibuyat ijay cross ti Kalbaryo. Isu nga, na diladawan nga na ibagang pastor, isu nang dungdungo kada tayo. Ken kunana pa binasam tatay, hala nga nang dungo, no di kiti isu pa iti nang lukat kada tayo,
kadagiti, mas basol tayo. So, nga ti libro ti Apokalipsis, ayatan nga kabsat, ipagpakina kada tayo, no anya ken kasano, iti panagayat ni Apo Diyos kada tayo. Ket babaan iti panangdungguna, ken pananglukat na kada tayo, kadagiti basol tayo, iti libro ti Apokalipsis, iyam muna na Jesus ang managayat kada tayo. Anya pa iti makita ta, Pastor Libor, no apay nga Apokalipsis. Masarakan iti Apokalipsis 13:8, saritaan na mo di jay, no anya iti inaramid na kadagiti tattao na. Apokalipsis 13, versikulo 8. Ditoy, basahan tayo. Ket isu amin, dagiti agnaed, tirabaw ti daga. Pagdaydayawan danto, dagiti saan anay surat kadagiti nagnaganda iti libro ti biag ti kordero a napapatay. Nanipod idi pan nakabangon toy lubong. No, kikitaan ta daytoy nga teksto, Pastor Oliver. Ibagbaga na ditoy, no anya iti inaramid ni Apo Diyos kadagiti tattao na. Owen. Ta, kunada ditoy, iti kordero, napapatay, iti pailang pan nakabangon na iti lubong. So ano, di English ko na from the foundation of the world, natayan iti mangisalakan. Ibagbaga na ditoy, amo na ditoy kada tayo, nga numan pa'y kasatno tayo, ang managbasol at pinarswana, managbasol nga tao, ngam dayjay na marswa kada tayo, imay matlang nga iso nanubot kada tayo. Owen. Adda kanya na iti solusyon. Isuna iti nang ted iti hanlang basta nang ted. Isuna nga talaga mismo iti solusyon dayjay problema iti basol manipod iti panakailanad iti tattao ditoy lubong ingana nga iti kamaudyanan na. Isuna iti kordero iti Dios. No kuna tayo nga kordero ket nagpintas iti kababalin iti kordero ay pastor nga natudyo aya handa nga iparit wenno ikadked ti anyaman ramidon na ti amin kuna nagarodhan na nga no ajay dati kupa nga inumak no mabalbalinhan kuma ngam dayjay nga kupa hanalabas ta rin namanan kuna nakat inunum na ingana dayjay pinaka arin saed na kaya nasawan inted na iti amin, sinagrap na iti amin, tapno maipakita na iti naindaklan a panagayat na. Kasi iti panangipaam mo, dahito nga libro, may papan iti manubot tayo, iti kordero, nga ni Heso Kristo. Well, kan may sapay, Pastor Oliver, inyukrat na pa'y kada tayo, no anya iti namnama tayo, iti panungpalan na. Kada ito iti saritaan natin, Apokalipsis 21, versikulo 6. Kahit kuman nga, basaan da ito yung teksto. Apokalipsis 21, versikulo 6, kunana. Ket kinunana kanyak, nalpasdan, siyak ti alfa ken ti omega, ti pangrugyan ken panungpalan. Iti mawaw siyak, painumagto dayjay mawaw tubog ti danom ti biag, nga awan, baybayad na. Apay tayo baga na dahito nga teksto, Pastor Oliver. Anya ti kayat na ni Apo Isus nga ipawat kada tayo, nga kas anak na. Nagpintas nga maawatan tayo, nga dayjay nga kordero, ket amuna iti bawat mapasamak, manipod iti rugi, ingana iti panungpalan na. Isungarod nga hanlang nga basta kasla dagayjay gitangan tayo nga dati warantina nga alikaman iti balay. Ada iti full iti amin full assurance nga namaan tayo agsipod ta isuna iti manggarantiya ket na ti amin iti dara na mismo iti nangi talmeg dayta nga kasasaad wenno kapadasan. Ket no dayjay iti no kunata yun nga dara mismo iti mangselyo. Ket hang ang angawan. Daytan ket usapan nga
awan ti atras nan. Iso nga, no kitaan tandatan, Pastor Oliver, no apay nga apokalipsis, ada ti talo nga banag nga mawatan tayo. Talo nga banag ay tayo nakabsat. Umuno na, ni inyam amuna no siya sino na pesos kada tayo. May kadwa, ket in pakita na, no anya iti inaramid na tapno iti kasta, subbutin na, dagiti, tattao na. Uwan. Ken iti may katlo, nang ted isuna iti namnama, nga adda iti natalged nga inanama tayo, iti panangsango tayo, iti masangwanan. Pastor Oliver, anya kadi iti relasyonan iti libro ti Apokalipsis kina po Jesus, nga may na latak nga ipakita ti nasantuan a kasuratan. Ket datayo nga agad-adal iti daytoy, masapol tayo nga talaga nga intuuden dagiti banbanag nga nailanad ditoy kas ti pananglukat tayo ditoy may ka-13 nga bersikulo iti kapitulo 1. Una na ditoy ket iti tinga dagiti pito a pagsilawan. Nakita ti maysa nga umasping iti maysa nga anak ti tao. Ang nagkawas iti pagananay a makagteng aging gana ti saka ket naglikmot iti barukong iti maysa a barikas a nabalitukan. Ket no kuna tayo nga daytoy iti picture aya nga iladawan na daytoy nga bersikulo, makita tayon iti nalawag nga panagministro ni Hesukristo ijay sanktuaryo. Iso nga napateg nga paset iti adal may papan kini Apo Hesus iti libro iti Apokalipsis, daytoy nga tema iti sanktuaryo, Pastor. So ano, sublanan tayo jay daan nga tulag sa pangarigan Pastor Oliver. Muna na jay, iaramidan dag iti sanktuaryo, tapno makipagnaaldak kada kayo. Iti libro ti Apokalipsis, ti binasam, at datin pagita na di jay, nga ayan iti kandileryo. Sarsaritaan na daytoy iti may papan iti sanktuaryo. Kaya nangor nga sa uwan Pastor Oliver, nga iti Apokalipsis, sarsaritaan na nga iti maudi nga paset dati nga lubong, iti presensya niya po Diyos kat adalat na kadagiti tao na. So nga itan nga kakabsat kan gayem, hante nga pagdanagan iti mapasamak iti masangwanan, natalged kada tayo, ta niya pa Isus iti presensya na, adalat ta, nga iso iti inlanad na, nga nalawag dito yung libro iti Apokalipsis. Anyan pa iti relasyon nga makita tadyay, Pastor Oliver, iti Apokalipsis kina pa Isus. Hanlang nga basta lawag iti paset ni Apo Hesus, may kadwa, makita tayo nga mangted ni Apo Hesus iti inanama, nga isuna iti kordero tayo. Basahan tayo dito Kapitulo 1, versikulo 5, nga kunana, wino, Iti libro ti Apokalipsis. ti Apokalipsis. Wen. Ken agapuken Hesukristo, amatalag, amamaneknek, ta tinuuna nga anak kadagiti natay. Ken ti agturay kadagiti arari ditoy daga. Iti dayjay mangdungdungo kada tayo, ken nang lukat kada tayo kadagiti basbasol ti dara na matlaag. So nga tatay umununa nga panangkabasa na daytoy, naikkan tayo iti panakaam mo nga isunaket na dungo. Wen. Yan. Ket dayjay nga ayat na ket mangited pa iti inanama gapo iti kababalin na wenno maiso iti maysa nga inaramid na intention na nga inaramid na nga iso na iti nangisalakan iti tunggal maysa kada tayo. So nga, nalawag nga rin, Pastor Oliver, nga dahito nga teksto, ipablak na nga iso iti manubot tayo. O, basta, Mangisalakan tayo. So nga, nalawag nga rin nga iti tiyempo, iti kasasaad tayo managbasol, inpakita na kada tayo, nga iso ti mangisalakan. Sala nga insalakan na tayo, iti naglikod, uray pa'y kadagiti masangwanan. Iso nga, ayatan nga kapsat kinagayam, saan tayo agdanag iti masangwanan. Nulakid di, napo Isus ket adda kada tayo. Ta iso iti nang nubot kada tayo, ken tultuloyan na dayta nga aramiden. Anya ba Pastor Oliver iti makita ta nga
relasyon na daytoy na pa Jesus kanti Apokalipsis. May sabay nga implikasyon dito'y nga adal tayo. Ipakita na dito'y Apokalipsis Kapitulo 1, versikulo 8. Kuna na, siyak ti Alpha ken Omega, kuna ni Apo Diyos. Ti adda ita, ken adda idi, ken iti umayto, a man nakabalin amin. So, kuno unay, dajay bagam itatay pastor, nga bawat tiyempo, bawat panawon, iti pakasaritaan da ito nga lubong. Manipod, pan nakabangon na, ingga na itata madama, ken iti umaypay nga tiyempo dito. Amon, no, kasanong pa'y kaatiddag. Right. So nga, no, daytoy nga teksto, nga sarsaritaan na to'y, imam muna, nga isunat ti Alpha ken Omega, no kitkitaan ta daytoy, Pastor Oliver. So daytoy ito'y umuna nga Grego, di alphabet da. Right. Nga, Alpha, iso ti umuna, di Omega, iso di mode. Kaya nasawan, sarsaritaan na kada tayo, nga iso ti pamunganayan, iti biyag tayo, ken iso mo lang ti pagpatinggan tayo. Kung awan iti pagdanagan tayo, no adda tayo, ken kuana. Kaya nangaroon nga sawan, inted na kada tayo itinamnama, may panggap iti panagungar. Ta iso ket ti gubayan iti biyag. So nga, kasbargan ko kanyata pa sa Oliver. Ni father ko ket natayan, naginanan ken patay, kas tamat kini father mo. Ket itatan iti imbag na daytoy, daydi nga panaginana, balon-balon da daytoy nga namnama. Kas tamat kada kayo ayaten nga kakabsat. Itinamnama, iti panagungar, ket adda kinapa Isos. Ipakita na ditoy, nga iso na ti Alpha ken Omega, iso ti rugyanan ken maudi, iti kapadasan ti panagbiag tayo, iso nga daytoy nga biag tayo, numan pa'y aginanatay ken patay, addan tumanan iti panagungar, ta iso iti nangted iti balegi, iti sagtunggal may sa kada tayo. Daytoy iti magbaga na iti libro iti Apokalipsis. Anya pa'y Pastor Libar iti makita tayo dijay. O na ya, Pastor, nga nakita tayo, nga dayjay mangted iti assurance wenno inanama nga idinatay isuna di cross ti Kalbaryo gaputa awan iti basol na nga natay adda ken kuana iti kalintegan kuna na adda kanyak iti tulbek ket iti may umunang aldaw ket nagungar isuna isuna garod iti panungpalan iti daytoy a pammati tayo ket sumarunupay may ladawan launay ni Apo Jesus kas nadayag a Dios nga umay tumanan. Ket no kuna tayo nga umay tumanan ket kitaan tayo medyo maudi nga paset. End time garo daytay. Right. So ajay ditoy Apokalipsis 22. Ti maudi nga kapitulo bersikulo 7 ken 20. Basaek 7 adtoy siak umayak ti madaras. Nagasat dayjay mangsalimetmet dagiti sasao ti pudno ti padto daytoy a pagbasaan. Bersikulo 20 kunana ti mangsaksi kadagitoy a banbanag kunana wen siak umayak adagos. Amen. Umay ka Apo Jesus. So nga, no kitkitaan ta daytoy nga teksto Pastor Oliver, kunana adtoy siyang umayag adagos iti madaras. Madaras. Then iti agrikepan daytoy nga panangisurat da ket nagrikep iti kararag. Apay ti bang nga nagrikep iti kararag? Hagitin Pastor Oliver no kararag tayo kada malpas ibagam amen. Amen. So nga kunana dijay bersikulo 20 tatay nga nabasa kunana wen siak umayag adagos amen. Umay ka Apo Jesus. Ay din nagabsat may sa kadagiti natalged nga inanama nga sarsaritaan iti libro iti Apokalipsis ket isu dayjay natalged a panagsubli na Apo Jesus iti may kadwa. Tay di agrikep daytoy nga surat iti Apokalipsis nagrikep iti kararag. Ngem iti linaon na daydi nga kararag ket isu kunana Apo umay ka adagos. Isu nga natalged unay ay nagabsat. Iti panungpalan na daytoy panagbinusor iti naimbag ken dakes dayjay madaras nga yaay na po Jesus. Pastor Liber, anya pay dagiti banbanag nga may baga mitatan kadagiti kakabsat nga agbibuya daytoy nga panangripaso ti eleksyon anya iti
mangted iti inanama kadakwada taon iti kasta natalged iti isasango da iti masangwanan. Well, Pastor, malagip ko dahil jay nga kapanunutan wenno daytoy imbagay tatay nga maysa nga kararag. May consider nga daytoy siguro ti maudi nga kararag na yata awam mo ti sumarunon nga kararag wenno bersikulo ditoy. Ket no daytoy iti naragsak wenno napasnek nga kararag iti manamati. Siguro ti maudi met nga kararag dagiti han nga manamati ket kabaliktaran na daytoy. Mabasa tayo iti Apokalipsis met lang nga ti kararag da bato bantay tupakanda kami kadimi kayat nga makita iti rangrang. Yeah. Diba? So no iti sumursurot kini Apo Dios ket ragsaken da nga makita iti yumayda. Kabaliktaran mo't kadagiti nakita da iti lawag nga imbes nga suruten da ket nagtalikod da. Ket itatan nga umay da nga lawag iti may kadwa nga panagparang ni Apo Hesus di da mas baalanan. Iso nga ti kayat dan ket matay da langanan. Agtupak kada iti bato wenno bantay ang aming nga kaykayo tapno laeng mailinged da iti dayag ni Apo Hesukristo. So itatanga ro den pastor. Kas adapay gundaway tayo nga sumurot iti amo tayo nga nagbalegi siguradon manipod iti rugi iti agdama ken iti umayto iti yaay na ket nakananama tayo iti daytoy nga pagtaktakderan tayo a pamati. Iso nga, dahito nga reflection na yun, Sullivan, ipakita na kada tayo nga napay sus iti libro iti Apokalipsis, iti patalgid na kada tayo nga napay sus iti so iti gubwayan iti biyag. Amen. Ken napay sus ipakita naman iti mapasamak iti masangwanan ken no kaasaan no naglipas da iti alubong. Ken ipakita naman napay sus kada tayo nga tagbalegi iti panungpalan ket dagiti tattao analinteg nga sinubbo na gapo iti darana. Awan pastor. So nga ayaten nga kakabsat ken nagayem anyan nga nagsaya daytoy nga adal tayo. Nga iti libro ti Apokalipsis sarsaritaan na kada tayo nga natalged no adda tayo kinni Apo Jesus. Amo tayo met no anya ti pagtungpalan na daytoy nga lubong. Ngem iti kangruna na daytoy into no umay na pa Jesus. Nga saritaan ti libro ti Apokalipsis at datay met amin ang nakasagana nga laen na nga ipan ijay langit. Pastor Liber, thank you iti gundaway, Thank you, Pastor. iti kadam. Kastamat kada kayo ayaten nga gagayem ken kapsat. Agyaman kami iti gundaway nga integyo apanawen tapno iti kasta makiadda kayo kada kami amang ripaso iti eleksyon. Ket niapo Diyos ti mangbendisyon kada kayo, ngam sagbay tayo nga agsisina, di na mabalin nga agkararag tayo. Man nakabalin nga Diyos sa mami anay langitan, huwan yan nga naggayat ka kada kami. Awan Apo. Tayin pakitam no kasatno, iti panangisalakan mo kada kami, no kasano iti kaddam, ken no kasatno met iti umay muntumanen panangala kada kami. Awan Apo. Agyaman kami iti panangdengabot iti raraw mi itinaga na po may Jesus. Amen. Amen. Sabay kadi ayda na kabsat nga iti pamindisyon ni Apo Dios isu iti makiadda kada kayo. Naimbag nga panakiadda kada kayo babaen iti pamindisyon ni Apo Jesus.